Пос чирінде чилегеліг асхынах саннығ чоннар кӱнін таныхтирдаңар чарадығ ООН-ның Ассамблеязында 1994 чылда алылған. Пу телекейдегі чӧрім чіт париған чоннарның сурығларын ӱзӱрерге, культуразын паза тілін хайраллирға пӧгінең иділче. Хакас Республикада оларның санына шор кізілер кірче. Олар кизекте Асхыс паза Таштып аймахтарында чуртапчалар. Пӱкӱле алза, 1400-че кізі. Аал посёлоктарда род пірігістері тӧстелген. Пу кӱнде 22 община тоғынча. Таштып аймаанда Тылаҷах аалда шор чонының культура кіні пӱдіріл парған. Халғанҷы чылларда орғах айында, августта, мында асхынах саннығ чоннар кӱні таныхталча. Пеер ырах-чағын ааллардаң ус холлығлар паза чайаачылар чыылысчалар. Любовь Паршакова Палыхтығ Суғ посёлокта чуртапча. Туған-чағыннарынаң «Чылтыстар» тіп пірігіс тӧстеп алғаннар. Ӧменең тудынып, аймах ниме-ноолар итчелер. Пу изделиелерді пу тіпчелер оолағым, мег оолағым. Пунсы хызым, это, плетёт, пу хызычағым мең. Анаң мында нимелері, внучкаларым тіпчелер. А мин позым мында вязать итчем кофталар, разные платтар, пу даа платтар. Палыхтығ Суғ посёлокта клуб чоғыл. Мындағ нимелернең айғазарға тізең, алғым орын кирек. Кибірлерні, хоных оңдайларын хайраллап, чиит тӧлге читірерінде мындағ чыылығ пайрамнар уғаа туза. Орындағы ӱлгӱлер кӧг тиріглерін аларға хабасчалар, пос чонының кип-азаан тігіп аларға ахча пирчелер, пос тілінең кинделер сығарылча, олғаннарны шор тіліне ӱгредер сурығ турча. Минің абам шорис, с Кемеровской области приехал, чиит времязында, аның ӱчӱн позымны как бы к шорскому отношу. А минің абам ол шорский именно язык, ниме, только отдельный сӧстер пілче. Піди именно язык, ол как бы позы хомай пілче и как бы пісті ӱгретпеен, аның ӱчӱн. Вот диалект шорский чоохтасчабыс в основном аалда. Пос чирінде чилегеліг чоннар чир-чайаанның ис-пайынаң тузаланар, аңнир паза палыхтир праволарынаң толдыразынаң тузаланчалар. Ӧменең ол сурығларны пӧгерге ой. Ідӧк пос киреен азып тоғынарға оңдай пар. Прай ол нимелер законда пазыл парғаннар. Хаҷаннаң тайғанаң чуртирға кӧнік парған чон аны хайраллапча, аарлапча. Чииттерге, чтобы поколение, ниме, чтобы оларны ундутпааннар пір дее. Пілгеннер, хайда олар ӧскен, хайда тӧрееннер, хайда ӧскеннер. И итчең нимелерді пу, ниме, дальше хайди чоохтарға, ниме, пӱдірбе одырғаннар пу нимеді. Шор чонының общиналарына мынаң мындар уламох чахсы тилізіннер, чуртаста ӧткін хайынзыннар тіп, ахчалығ сертификат читірілген. Полғанында ла 43 муң салковай. Национальнай паза территориальнай политика министрінің орынҷызы Виталий Кунучаков чыылысхан чонны пайрамнаң алғыстаан паза пос чирінің сын ээзі поларға тіп айланыс иткен. Алексей Боргояков, Руслан Шалгинов, хабарларға.